Põlevkivienergia väljavaated on minu arvates üsna kesised, sellepärast, et kõigepealt põlevkivi enda hind kallineb, teisest tõstetakse kaevandamistasusid ja keskkonnatasusid. Ja kui me need kõik kokku paneme, siis me näemegi, et teda ei ole mõistlik energeetikas kasutada, sest praegu käivad isegi jutud, et näes uues jaamas me võiksime kasutada näiteks kütusena sisseveetavat kivisütt koos puiduga. Ja see on sellepärast, et kivisöe kütteväärtus on 2,5 korda kõrgem, kui on põlevkivil, sest põlevkivi on ikka madala kütteväärtusega toore. Põlevkivienergia väljavaated Eesti jaoks ja maailma jaoks on tõenäoliselt erinevad, aga kui keskenduda ainult Eestile, siis ütleks nii, ja ma olen seda ka kogu aeg väitnud, et põlevkivist elektrienergia tootmine ainult üksi on kindlasti ressursi raiskamine ja tal ei peaks olema väga helge tulevik. Tal ei peaks olema majanduslikus mõttes väga helge tuleviku ja keskkonnakaitselises mõistes samamoodi väga helge tulevik. Ja kindlasti on põlevkivist elektrienergia tootmine ekspordiks, ainuüksi elektrienergia tootmine, lausa kuritegelik. See on nii ressursi raiskamine kui keskkonnakahjulik tegevus Eesti jaoks. Sest põhimõtteliselt, mis on, me anname kõige puhtama ja kõige kergemini müüdava asja kuskil ära ja jätame kõik võimaliku tootmisega kaasneva ja keskkonnakoormuse Eestisse. Sealhulgas ainult elektri tootmine on väga ebaefektiivne siis kütteväärtuse kasutamine kütuse puhul üldse. Nii et põlevkivienergial kui sellisel, elektrienergia tootmisel niisugust helget tulevikku ma loodetavasti ei näe. Küll aga põlevkivi kasutusel Eestis ma näen kindlasti positiivset tulevikku ja seda siis sellisel kombineeritud moel, et põlevkivist toodetakse eelkõige ikkagi kütuseid, kemikaale ja ülejäänud gaasist toodetakse koos siis nii sooja kui elektrienergiat, aga mitte nii, et ainult elektrienergiat. Põlevkivienergeetika väljavaated on minu arvates väga head ja seda tegelikult mitmel põhjusel. Esiteks, nii Eestis kui kogu maailmas põlevkivivarud on väga suured. Teiseks, nafta hind on jätkuvalt väga kõrge. Ja kolmandaks, maailmas energiatarbimine kasvab jätkuvalt. Aastaks 2050 paljud eksperdid ennustavad, et globaalne energiatarbimine kahekordistub. Nii et kuna põlevkivis globaalselt leiduvat naftaressurssi on sisuliselt 4 korda rohkem, kui tavapärast naftat maailmas järgi on jäänud, siis ma usun, et globaalne potentsiaal põlevkivi kasutamiseks on väga-väga hea. Ja nii nagu me Eestis oleme kogenud, et põlevkivi suudab pakkuda energiajulgeolekut, töökohti ja ennustatavat keskkonnamõju. Eestis on kindlasti põlevkivil väga-väga oluline roll, et kui me vaatame ajalooliselt ja vaatame ka nüüd pärast taasiseseisvumist, et siis kindlasti põlevkivi on olnud mitte ainult Eesti energeetika üks alustalasid, aga tõenäoliselt ka Eesti sellise iseseisvuse ja sõltumatuse üks alustalasid. Kahtlemata põlevkivi ja põlevkivi energeetika on muutuste tuules, kui me vaatame selliseid globaalseid suundumusi, vaatame seda, mis toimub kliimapoliitikas nii Euroopa Liidus potentsiaalselt globaalsel tasandil, vaatame seda, mis toimub näiteks USA-s, on leitud siis kildagaasi ja sellist kiltade vahele kinni jäänud õli või naftat. Ja kui me vaatame kõik võimalikke muid selliseid suundumusi, ka kõrgeid naftahindasid, siis loomulikult see tekitab küsimuse, et kas selline tänane viis põlevkivi väärtustamisel ja väärindamisel on tuleviku mõttes jätkusuutlik, kas me peaksime samamoodi jätkama põlevkivist elektrit tootes või mingisugusel muul viisil. Ja nüüd energeetika poole pealt vaadates, siis praegu on väljatöötamisel energiamajanduse arengukava aastani 2030, visiooniga kuni 2050 ja selle raames me tegelikult tänasel päeval üritamegi siis välja selgitada, milline on põlevkivi elektri tulevik, milline on põlevkivist vedelkütuse tootmise tulevik, kas põlevkivi võiks kasutada energeetilisel otstarbel mingisuguseks muuks tarbeks ja kas leida tegelikult elektritootmise, õlitootmise vahel mingisugust sünergiat.